Tekið er fyrir 4. umræðu þetta dagskrármál er lokið. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið munnleg skýrsla forsætisráðherra um stöðu þjóðmála, ein umræða. Samið hefur verið fyrirkomulag umræðunnar. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Bjartsýni landsmanna þessar mundir á sér góðar og gildar skýringar. Hagur heimilanna hefur vænkast verulega undanfarin misseri. Skuldir hafa minnkað, fasteignir hækkað í verði og starfandi Íslendingum fjölgað jafnt og þétt. Síðast en ekki síst hafa laun hækkað hratt á sama tíma og verðbólga hefur verið afar hófleg, meðal annars vegna styrkingar krónu og hagfelldrar verðþróunar á hrávörum og eldsneyti erlendis frá. Aukning kaupmáttar launa hefur því verið mun meiri undanfarið en á sambærilegum tímabilum mikilla launahækkana á undanförnum áratugum þegar verðbólga var veruleg á sama tíma. Ekkert bendir til annars á þessari stundu en að þessi þróun geti haldið áfram ef við Íslendingar höfum gæfu til að taka skynsamar ákvarðanir. Nýlegar tölur Hagstofunnar launa- og kaupmáttarþróun draga þetta skýrt fram. Í júní hækkaði launavísitala Hagstofunnar verulega frá mánuðinum á undan. Frá sama mánuði í fyrra nemur hækkunin 12,5%. Á sama tímabili mældist verðbólga hverfandi og kaupmáttur launa jókst því umtalsvert á tímabilinu eða yfir 10 af 100. Slík kaupmáttaraukning er vafalítið afar fátíð. Ársverðbólgan nú í ágúst er nú reiknuð vera undir 1%. Verðbólgan hefur verið undir verðbólgumarkmiði Seðlabankans í 2,5 ár eða 30 mánuði. Og gangi spáin eftir fer verðbólgan undir neðri fráviksmörk Seðlabankans, sem er óhætt að segja að sé alveg ný staða fyrir peningastefnunefnd Seðlabankans. Útlit er fyrir litla verðbólgu næstu mánuði og að hún haldist undir verðbólgumarkmiði vel inn á næsta ár hið minnsta. Að því leyti má segja að við Íslendingar njótum nú einstaks tímabils verðstöðugleika og eins og áður sagði umtalsverðrar kaupmáttaraukningar. Á síðasta ári urðu til hvorki fleiri né færri en 6.000 ný störf hér á landi. Meðalatvinnuleysi síðustu 12 mánaða hefur ekki verið lægra síðan í ársbyrjun 2009. Hlutfall starfandi er nú jafn hátt og í janúar 2006 og atvinnuleysi komið á svipaðar slóðir og í upphafi árs 2003. Hlutfall þeirra sem hafa vinnu hefur hækkað nær stanslaust frá upphafi árs 2013 og fátt sem bendir til þess að það breytist á næstunni. Þá hefur atvinnuþátttaka farið ört vaxandi og nálgast nú það sem best hefur verið. Nýjar tölur sýna að Íslendingar erlendis eru aftur farnir að sjá tækifæri á Íslandi og sé að koma heim. Sjaldgæft er að aðfluttir Íslendingar séu fleiri en brottfluttir, en nú er útlit fyrir að þetta ár verði það 3. af síðustu 17 árum þar sem fleiri íslenskir ríkisborgarar flytja til landsins en frá því. Flestar spár eru Íslendingum hagfelldar nú stundir. Gangi spár hagvöxt eftir verður landsframleiðsla á mann árið 2016 hærri en árið 2007. Það sem skiptir þó mestu er að hagvöxtur nú er mun heilbrigðari en árið 2007 þegar hann var að miklu leyti byggður á aukinni skuldsetningu. Hagvöxtur nú er knúinn áfram af fjárfestingu og einkaneyslu. Það má því búast við því að einkaneysla aukist samhliða auknum kaupmætti, en ríkisstjórnin mun halda áfram að styðja við heimilin svo þau geti haldið áfram að grynnka á skuldum eða auka sparnað. Þar skiptir miklu að samhliða bættri eignarstöðu fyrirtækja og heimila eru vanskil að dragast saman. Ný skýrsla Íbúðalánasjóðs sýnir að vanskil einstaklinga dragast hratt saman, eða tæplega helming frá því í júní í fyrra. Það er því ekki að ástæðulausu að matsfyrirtækið Moody's hefur tilkynnt að lánshæfismat Íbúðalánasjóðs verði endurmetið með mögulega hækkun í huga.
Þessi bætti hagur heimila og fyrirtækja skilar sér einnig í bættum ríkisrekstri, en núverandi ríkisstjórn hefur náð einstökum árangri í ríkisfjármálum eins og lesa má úr skýrslum lánshæfis fyrirtækja. Ef sömu stefnu er fylgt þess ekki langt að bíða að Ísland færist aftur upp í A-flokk á hinum alþjóðlega lánamarkaði. Hver hefði trúað því fyrir nokkrum misserum? Leið mun vaxtakostnaður ríkissjóðs lækka mikið eins og hann hefur reyndar gert allt þetta kjörtímabil. Skattstofnar hafa styrkst þrátt fyrir lægri skattálagningu og gjaldendum fjölgar. Þegar horft er til útgjalda er ríkissjóður nú kominn aftur til tímans fyrir efnahagskrísu og bankahruns. Þar munar mestu að útgjöld til velferðarmála hafa hækkað gríðarlega í tíð þessarar ríkisstjórnar og eru nú tæplega 12 milljörðum króna hærri að raunvirði en 2007. Ríkisstjórnin hefur undanfarið kynnt margvíslegar tillögur aðrar umbætur í velferðarmálum, svo sem stórátak í þágu þeirra sem kaupa sína fyrstu fasteign eins og greint var frá fyrr í dag. Stundum er rætt punktstöðu, svona til að árétta að staðan sé svona núna en óvíst sé með framhaldið. Punktstaðan fyrir íslenska hagkerfið hefur verið ansi góð lengi og ekkert lát virðist á eins og hér hefur verið rakið. Meira að segja hin þekkta væntingavísitala Gallups nálgast hratt hámarkið fyrir bankahrunið 2008 en vísitalan mælir tiltrú og væntingar fólks til efnahagslífsins, atvinnuástandsins og heildartekna heimilisins. Bjartsýni hefur aukist á sama tíma og störfum hefur fjölgað mikið og kaupmáttur fólks aukist. Sömu sögu er að segja viðhorf stjórnanda 400 stærstu fyrirtækja landsins og telja þeir stöðu atvinnulífsins góða, en vísitala efnahagslífsins hefur aðeins í 2 skipti mælst hærri af síðustu 49 skiptum. Það má því með nokkru sanni leyfa sér að fullyrða að ástandið í efnahagsmálum þjóðarinnar núna sé óvenju gott, jafnvel einstakt margt. Þessi ríkisstjórn hefur unnið að því að breyta, bæta og lagfæra það sem þarf að gera síður en að bylta. Við getum því verið stolt af stöðu mála núna í hagkerfinu. Það má því halda því fram að endurreisn efnahagslífsins og aðgerðum eftir efnahagskrísu og bankahrun sé lokið. Nú þurfum við að fara að horfa fram á veginn til langrar framtíðar. Virðulegi forseti, ríkisstjórnin setti sér markmið í upphafi kjörtímabils. Þau hafa verið að nást, eitt af öðru. Skuldaleiðréttingin sem tókst afburða vel og hefur skilað tilætluðum árangri, hvernig tekið var á slitabúum bankanna og kröfuhöfum sem hefur skilað sér að í næsta verkefni er afnám hafta á einstaklinga og fyrirtæki. Í dag voru kynnt og sett fram úrræði fyrir þá sem hyggjast kaupa sína fyrstu fasteign. Þótt á ýmsu hafi gengið hefur ríkisstjórnin aldrei mist sjónar af markmiðum sínum. Til þess þarf staðfestu og áræðni. Við Íslendingar eigum mikil tækifæri í því árferði sem nú ríkir. Ytri og innri skilyrði eru og hafa verið hagstæð. En það skiptir máli hvað menn gera úr þeim tækifærum sem á vegi þeirra verða. Og það skiptir máli að allir fá að njóta, ekki bara sumir. En sagan segir okkur að það er engin trygging fyrir því að ástandið verði svona áfram. Höfum í huga að það skiptir máli hverjir sitja við stjórnvölinn, veldur hver á heldur. Við erum nú að hefja síðsumarþing þar sem fyrir liggja mörg mikilvæg mál fyrir landsmenn sem mikilvægt er að ljúka áður en gengið er til kosninga í haust. Ég vænti þess að með skipulagðri vinnu hér á þinginu næstu vikur muni það ganga eftir. Sérstaklega í ljósi þess ef horft er til þess vinnulags og skilvirkni sem við sáum á síðustu mánuðum vorþingsins í vor. Virðulegi forseti, ég hef hér farið yfir hina sönnu stöðu efnahagsmála landsins með vísan til staðreynda og hagvísa. Mikilvægt er fyrir okkur öll að staðan nú sé ljós. En við getum síðan haft mismunandi skoðanir á því hvert við eigum að stefna héðan. Stefna ríkisstjórnarinnar er skýr, árangur síðustu missera varðar veginn.
Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti. Hvers vegna var þetta kjörtímabil stytt? Við leggjum nú af stað inn í síðustu daga þessa kjörtímabils töluvert fyrr en áætlað var og ástæðan er sú fordæmalausa staða sem upp kom í kjölfar þess að Panama-skjölunum var lekið og í ljós kom að fjöldi Íslendinga og þar á meðal æðstu embættismenn höfðu nýtt sér skattaskjól sem notuð eru til að koma peningum undan sameiginlegum sjóðum landsmanna. Það var þjóðinni áfall að forsætisráðherra landsins skyldi vera flæktur í málið og viðtalið fræga og fréttirnar í kjölfarið voru óbærilega vandræðalegar og þjóðin skammaði sín fyrir umræður á erlendum fréttastöðvum spillta ráðherra á Íslandi. Og hæstv. fjármálaráðherra og innanríkisráðherra þurftu síðan að útskýra hvers vegna þeirra nöfn voru líka í skjölunum. Það var tilfinning fólks svik og spillingu sem kallaði fram fjölmennustu mótmæli í sögu Íslands og krafan var kosningar strax. Forsætisráðherrann sagði af sér og núverandi hæstv. forsætisráðherra og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra báðu þjóðina að sætta sig við að kláruð yrði ákveðin mál fyrir kosningar en kjörtímabilið yrði stytt 1 þing. Þegar spurt var kjördag var svarið: það fer eftir því hvernig stjórnarandstaðan hagar sér. Þetta svar er og hefur ekki verið boðlegt og ríkisstjórninni til minnkunar. En þrátt fyrir þessa hótun og þrátt fyrir að ríkisstjórnin hafi ekki fengist til að segja kjósendum hvenær yrði kosið fyrr en nú 5 mánuðum seinna, vann stjórnarandstaðan þétt við þeirra hlið hér á Alþingi síðastliðið vor við að klára mikilvæg mál. Það samstarf gekk vel og vert er að rifja það upp nú þegar við höldum inn í þetta stutta sumarþing. Herra forseti. Sannleikurinn er sá að það ríkir megn óánægja með sitjandi ríkisstjórn á fleiri en einu sviði. Heilbrigðisþjónustan líður fyrir fjárskort og þar gerir menntakerfið líka. Kjör aldraðra og öryrkja hafa dregist aftur úr lágmarkslaunum. Grunur hefur vaknað vond vinnubrögð svo sem í Borgunarmálinu og sala ríkiseigna tortryggð. Farið var í leiðréttingu á húsnæðislánum sem gagnaðist ríkum allra best. Þunginn í ferðamannastraumnum eykst sífellt án þess að gripið sé til neinna aðgerða og ríkissjóður hefur orðið af tugum milljarða króna undanfarin 3 ár vegna lækkaðra veiðigjalda og skatta á þá sem mest eiga. Allt þetta bitnar á venjulegu fólki sem er á lágum eða meðallaunum og það er engin þolinmæði lengur fyrir slíkum vinnubrögðum. En það er þó ekki allt kolsvart og staða ríkisfjármála er að mörgu leyti góð og með réttum áherslum og góðri forgangsröðun verður hægt að byggja upp opinberu þjónustuna og styrkja innviði landsins. Nú er líka góð von að ný ríkisstjórn taki við stjórnartaumunum eftir kosningar. Það kemur satt að segja á óvart að sjá kosningaloforð stjórnarflokkanna sem birtast í áætlun þeirra í ríkisfjármálum til næstu 5 ára. Fyrirfram hefði maður búist við digrum loforðapakka með hinum ýmsu uppbyggingarverkefnum en flokkarnir hafa ákveðið að sýna sitt rétta andlit og gera ekki ráð fyrir meiri peningum inn í heilbrigðiskerfið eða til háskólanna, ekkert meira í vaxta- og barnabætur og nánast ekkert í uppbyggingu vegakerfisins. Og þegar spurt er hvernig skuli þá byggja upp Ísland er svar þeirra einfalt: einkarekstur. Einkarekin sjúkrahús, heilsugæsla, skólar, vegir og flugvellir. Herra forseti. Ríkisstjórnin mun ekki klára kjörtímabil sitt vegna þess að hún er rúin trausti. Kosið verður að nýju 29. október og við í Samfylkingunni tölum fyrir hugsjónum jafnaðarstefnunnar og nýrri stjórnarskrá, fyrir öflugu velferðarsamfélagi, fyrir réttlátri skiptingu þjóðarkökunnar, jafnrétti til náms, gæðaheilbrigðisþjónustu sem allir geta notið og mannsæmandi kjörum á öllum stigum lífsins. Það er góður möguleiki á því að betri ríkisstjórn taki við eftir nokkrar vikur og það er afar
gleðilegt. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Katrín Jakobsdóttir, tekur til máls. Herra forseti. Hæstv. forsætisráðherra fór hér yfir stöðu efnahagsmála, talaði hina sönnu stöðu efnahagsmála. Og það stakk mig aðeins því við sem erum í stjórnmálum vitum að það skiptir máli hvað sagt og hvað ekki sagt. Hæstv. forsætisráðherra talaði stöðugleika og bjartari tíma, lága verðbólgu, sleppti því að minnast á hátt vaxtastig, stýrivexti Seðlabankans upp á 5,75%, sleppti því að nefna að aðgerðir ríkisstjórnarinnar, þeirra sem nú situr og þeirra sem sat á undan, þ.e. á þessu kjörtímabili, hafa einkennst af þeirri forgangsröðun að passa upp á hina efnameiri. Og það rekur sig allt aftur til fyrsta verkefnis ríkisstjórnarinnar sem var að lækka veiðigjöld á stórútgerðina. Síðan getum við skoðað ýmsar þær breytingar sem hafa verið gerðar á skattastefnu. Við getum horft til lokunar í menntakerfinu, við getum horft til þrenginga á vaxtabótum og barnabótum. Allt hefur þetta gagnast hinum efnameiri. Og það besta sem ríkisstjórnin hefur gert í þessum málum var að senda út fréttatilkynningu um aukinn jöfnuð sem byggði á tölum frá 2013 sem þurfti að leiðrétta eftir að sú tilkynning fór út. Því efnahagslíf, við metum það út frá ýmsum stærðum og jöfnuður skiptir þar máli eins og annars stærðir og það var ekki mikið það í ræðu hæstv. forsætisráðherra, sem nefndi ekki heldur að ástæða þess að kosningum var flýtt var í kjölfar þess að fyrrverandi forsætisráðherra sagði af sér og þjóðin horfði framan í þá staðreynd að hér hafa í þessu landi verið tvær þjóðir sem hafa spilað á ólíkum leikvöllum þegar kemur að því hvernig menn geta fjárfest og hvaða reglum fylgt. Og þar ólíku saman að jafna þeir sem hafa getað geymt sínar eignir í skattaskjólum, í aflandsfélögum á skattaskjólum og þeim sem hafa spilað eftir reglum íslensks atvinnulífs. Og þetta ástæðan fyrir því. Þetta ástæðan fyrir því að forsvarsmenn ríkisstjórnarinnar komu hér í tröppurnar í kjölfar óvænts blaðamannafundar eins stjórnarþingmanns og tilkynntu það að kosningum yrði flýtt og þingið kjörtímabilið stytt eitt þing. Það var af því að það var algjör trúnaðarbrestur þegar menn horfðu framan í þennan sannleika. Og þó að menn hafi svo verið að velta fyrir sér kjördeginum síðan þá þetta staða málsins sem ekki hægt að skauta svo létt yfir þegar við förum yfir stöðu þjóðmálanna eins og það orðað. Við erum nú að hefja hér stutt þing. Við höfum ekki allan tíma heimsins fram undan til þess að ljúka stórum málum. Stjórnvöld munu að sjálfsögðu setja áherslu sína á einhver tiltekin mál sem við höfum eftir að fara yfir hér í þinginu. Ég legg áherslu á það og vona að ríkisstjórnin muni setja áherslu á það að ljúka vinnu við það frumvarp sem hæstv. fjármálaráðherra mælti fyrir hér á vordögum aðgerðir gegn skattaskjólum. Og það væri sóma að því ef þingið gæti lokið því máli fyrir kosningar. Það von á verulegum breytingum reyndar við það mál en ég vænti þess að það ætti að nást góð samstaða. Ég nefni líka að við fengum af því fréttir í sumar að hæstv. umhverfisráðherra hefði sett á laggirnar starfshóp til að skoða hugsanlega stofnun miðhálendisþjóðgarðs. Ég tel ekki nokkuð standa í vegi fyrir því að Alþingi Íslendinga afgreiði þá tillögu sem hér liggur inni frá þingmönnum Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs stofnun miðhálendisþjóðgarðs sem hefur fengið afar jákvæðar umsagnir í meðförum hv. umhverfis- og samgöngunefndar og okkur væri sóma því að ljúka því máli. Ég minni líka á mál sem hefur verið kallað hér eftir í þinginu og hæstv. ráðherrar ríkisstjórnarinnar hafa talað með jákvæðum hætti sem fullgilding loftslagssáttmálans. Hér hafa menn nefnilega talað að það sé mikilvægt að ná góðri samstöðu þingstörfin og ég tek undir það. Það mikilvægt að ná góðri samstöðu þingstörfin en þá verður það líka að vera þannig að við náum saman það hvaða mál við ætlum að leggja áherslu á að ljúka. Þessi 3 mál sem ég hef nefnt hér, ég tel að þau geti náðst góð samstaða út frá því hvernig ráðherrar og þingmenn, hæstv. og hv. hafa talað. Og ég sakna þess að heyra ekki minnst á slíkar áherslur hins vegar þegar verið að ræða hvað eigi að leggja áherslu á þessu stutta þingi sem hér fram undan. Þarna til dæmis að ræða mál þegar ég nefni
miðhálendisþjóðgarð og loftslagssáttmálann sem munu varða komandi kynslóðir líklega meiru en flest önnur þau mál sem hér liggja undir. Þannig að ég vænti þess, þegar við förum inn í þetta stutta þing í aðdraganda kosninga, við reynum að leggjum öll okkar af mörkum til þess að þingstörf geti gengið sem best fyrir sig. En þá er líka mikilvægt að við ræðum saman um það hverju við viljum ná fram, því það liggur auðvitað fyrir eins og hæstv. Forsætisráðherra sagði líka. Það eru mismunandi skoðanir og til þess að myndin af stöðu efnahagsmála geti verið sönn, þá þurfum við að hafa fleiri þætti til þess að ná sannri mynd. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Herra forseti, hér er það rifjað upp að stjórnarflokkarnir hafi ákveðið að stytta kjörtímabilið og sagt að það sé vegna þess að ríkisstjórnin njóti ekki trausts. Það reyndar kemur úr hörðustu átt frá formanni flokks sem stofnaður var hér til þess að vera annar tveggja turna í íslenskum stjórnmálum en er sjálfur rúinn trausti í dag. En staðreyndin er sú að það var kosið um það hér í vor að tillögu minnihlutans hvort að ganga eftir til kosninga. Það var fellt. Og í kjölfarið þá tóku stjórnarflokkarnir sig saman, kynntu áætlun um það hvernig þeir myndu búa sín helstu áherslumál áður en gengið yrði til kosninga að hausti. Þess vegna störfuðum við hér langt fram á sumar. Þess vegna erum við hér samankomin í ágústmánuði og við munum á komandi dögum og vikum leggja áherslu á ákveðin grundvallarmál sem að ríkisstjórnin hefur unnið að, sem eru hér í nefndum þingsins og munum koma fram á næstu dögum. Eitt þeirra var kynnt í dag, annað verður kynnt á morgun og svo munu dagarnir líða og við munum taka í forgang þau mál sem ríkisstjórnin vill sérstaklega beita sér fyrir. Hvert hefur verið verkefni þessarar ríkisstjórnar á kjörtímabilinu? Fyrst og fremst þurfti ríkisstjórnin í upphafi að beita sér fyrir því að samfélagið fengi viðspyrnu, að við lokuðum botnlausum fjárlagahalla sem var orðið viðvarandi vandamál og að heimilin fengi síðan viðspyrnu til þess að vera alvöru þátttakendur í þessu samfélagi. Og það gerðum við á upphafsdögum ríkisstjórnarinnar. Fjárlagagatinu var lokað sem var algjör forsenda þess að við gætum hafið að nýju uppbyggingarskeið. Og það er svo sem alveg rétt sem sagt hefur verið hér að öll hefðum við gjarnan viljað setja meiri fjármuni hér og hvar í velferðarkerfinu. Við hefðum svo gjarnan ekki viljað þurfa að glíma við niðurskurðinn á almannatryggingabótunum sem að vinstri stjórnin leiddi yfir þá sem á það þurfa að treysta. Við hefðum helst ekki viljað þurfa að fresta tækjakaupa áætlun og svo framvegis eins og gert var á undanförnum árum. En á þessum vanda höfum við verið að taka. Við höfum verið að taka á honum með þeim hætti að á þessu ári þá stefnir í að afgangur á ríkisfjármálunum verði meiri heldur en allur uppsafnaður halli vinstri stjórnarinnar frá 2009–13. Það verður meiri afgangur á þessu ári að öllum líkindum heldur en allur uppsafnaður halli vinstri stjórnarinnar. Þetta gefur okkur viðspyrnu. Þetta gefur okkur tækifæri til þess að horfa til framtíðar og spyrja okkur hvernig förum við að því að byggja aftur upp betri heilbrigðisþjónustu en við höfum þurft að sætta okkur við á undanförnum árum. Hvernig förum við að því að mæta betur markmiðum okkar gagnvart eldri borgurum, öryrkjum, öðrum þeim sem við erum sammála að helst þurfi á hjálparhönd að halda. Það birtist í okkar langtímaáætlun. Og hér koma menn upp og segja, já í þessu er ekki neitt. Það stendur ekki til að gera nokkurn skapaðan hlut. En það er þó óvart þannig að í þessari 5 ára áætlun er gert ráð fyrir 10% raunaukningu frumútgjalda ríkisins. Og er það ekki dæmigert fyrir íslenska stjórnmálamenningu að þá komi menn hér upp í aðdraganda kosninga og segja, þetta er ekki neitt. 10% aukning útgjalda ríkisins til heilbrigðis- og velferðarmála, menntamála og samgöngumála. Það er nú ekki neitt. Ég skal bjóða betur. Ég skal bjóða 20%. Eða hvað á það að vera? Hversu mikið á það að vera? Er það sem að bíður okkar hér á þessum síðustu vikum fyrir kosningar að fara í loforða kapphlaup milljarðatugina sem menn ætla að saldra samfélagið, langt umfram það sem að framkemur í langtímaáætluninni. Staðreyndin er sú, ef menn skoða þetta af einhverju yfirvegun og einhverju sanngirni, þá hefur skapast verulegt svigrúm á næstu árum til þess að gera betur víða í samfélagsþjónustunni, verulegt svigrúm, og svo skulum við takast á það kannski
hvernig við ætlum að úthluta því, hvernig við ætlum að skipta því. En að segja að það sé ekki gert ráð fyrir auknu útgjaldasvigrúmi í ríkisfjármálaáætluninni er hreinn uppspuni og reyndar algjör þvættingur sem stenst enga skoðun. Menn segja að ríkisstjórnin hafi forgangsraðað í þágu þeirra sem mest hafa milli handanna. Það er líka rangt. Við höfum lækkað tekjuskattinn þannig að þegar við komum til valda þá var hér miðþrep tekjuskatt sem fellur niður áramótin. Miðþrepið tók við í 240.000 kr. Við erum búin að fella það út og við erum búin að lækka lægsta þrepið. Þannig að nú fer fólk á lægsta þrepinu yfir 800.000 kr. Allir undir 800.000 kr. hafa fengið verulega lækkun tekjuskatts frá þessari ríkisstjórn. Og talið svo að þetta sé fólkið sem hefur það best. Þetta er fólkið sem þurfti að þola skattahækkun frá vinstri stjórnar. Menn nefna veiðigjöldin. Staðreyndin er sú að þessi ríkisstjórn hefur tekið á annan tug milljarða í veiðigjöld umfram það sem ríkisstjórn vinstri flokkanna gerði í 4 ár. Við höfum tekið á annan tug milljarða meira í veiðigjöld en vinstri stjórnin gerði. Og við skattlögðum slitabúin og forgangsröðum í þágu fyrirtækjanna sem nú greiða lægra tryggingagjald og heimilanna. Og svona mætti halda áfram. Nei, það er algjör ágreiningur ef menn vilja fara út í það við stjórnarflokkana að hér hafi verið svigrúm á undanförnum árum til að gera svo miklu meira. Undanfarin 3 ár hafa farið í það að finna viðspyrnuna með því að ljúka slitabúunum, með því að taka á krónuvandanum sem við erum að boða að verði haldið áfram með á þessu þingi, með því að gefa heimilunum viðspyrnu. Og já, það er hægt að gera betur í framtíðinni en það er ekki svo að við höfum boðað að svigrúmið verði lítið sem ekkert. Það er þvert á móti, það er bjart fram undan fyrir íslenska þjóð. Við höfum notið góðs af lágri verðbólgu, kaupmáttur hefur farið vaxandi og við munum halda áfram á þeirri braut. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Óttar Proppé. Virðulegur forseti. Við erum að ræða stöðu þjóðmála og umræðan hérna hún gengur eiginlega bara út á krónur og aura. Við erum komin hérna saman í Alþingishúsið í ágúst sem er mjög óvenjulegt og ríkisstjórnin er búin að boða til kosninga í október, búin að taka þá ákvörðun að stytta kjörtímabilið og flýta kosningum. Þetta er óvenjulegt. Og á hverju stendur? Hvað kom til? Er þetta bara vegna þess að menn gáfust upp á verkefninu, nenntu því ekki lengur, eða er eitthvað stærra á bakvið? Við vitum það að ástæðan fyrir því að við erum hérna, ástæðan fyrir því að við erum að fara inn í kosningar er vegna þess að það var algjör upplausn í íslensku þjóðfélagi í vor í kjölfar Panama-skjalanna. Það var í raun og veru fullkomið hrun á trausti á milli landsmanna og stjórnvalda og í raun og veru stjórnmálanna. Hérna fyrir utan stendur hópur fólks sem er að mótmæla komu útlendinga til landsins og reyndar til allrar hamingju stærri hópur fólks sem er að mótmæla þeim mótmælum. Þarna takast á hugmyndafræði óttans annars vegar og bjartsýninnar og hugrekkisins hins vegar. Og við sjáum þetta vera að gerast í stjórnmálum ekki bara hérna á Íslandi heldur líka allan heim. Við sjáum stjórnmál óttans í forsetakosningunum í Bandaríkjunum núna. Við sáum hvernig spilað var inn á óttan í atkvæðagreiðslunni Brexit í Englandi núna í sumar. Og við finnum það hérna á Íslandi að það er gerjun í hugum og maga fólks. Það er ástæðan fyrir því að við erum að fara að kjósa í haust. Vegna þess að biðlundin fyrir gamalli pólitík, fyrir hrokafullri pólitík, fyrir óbreyttu ástandi og ójöfnuði, óréttlæti í íslensku samfélagi, biðlundin fyrir þessu og meðvirknin, hún fékk svo á kjaftinn í vor að fólk nennir þess ekki lengur. Nú erum við að fara inn í kosningar eftir nokkrar vikur. Á þessu þingi þá verða rædd
Ja, ég veit það ekki. Það talað tugi mála sem eru komin inn í þingið. Fyrir því hver talar hvað eiga mörg stór mál eftir að koma inn í þingið. Það má reikna með því og maður heyrir nú þegar að það byrjað að sýna á spilin, lofa auknum útgjöldum, lofa allra handa víxlum inn í framtíðina. En það sem eftir situr hver trúverðugleikinn? Það stóra spurningin. Hver trúverðugleikinn? Getum við horft framan í kosningar þar sem við erum sátt við hærri tekjur ríkisins sem við vitum öll að koma ekki síst vegna fjölgunar ferðamanna, vegna hagstæðs olíuverðs og svo framvegis. En óbreytt kerfi í sjávarútvegi þar sem örfáum úthlutað landsins gögnum og gæðum, lokuð kerfi í landbúnaði og svo framvegis. Ég held að það sé nokkuð ljóst að ástæðan fyrir því að við erum hérna saman komin í ágúst á þingi til þess að vinda ofan af kjörtímabili sem ríkisstjórnin hefur ákveðið að stytta með kosningum í haust. Ástæðan fyrir því að við erum hérna að fólk vill breytingar og við getum gert ýmislegt hérna á þinginu. Við áttum góðar vikur hérna í vor þar sem þingstörfin gengu vel og við tókum mikilvægar ákvarðanir og samþykktum mikilvæg mál í breiðri sátt. Við kunnum þetta alveg og það kallað eftir þessu. Og þess vegna segi ég, kæru þingmenn, við okkur öll, vinnum eins og fólk, stöndumst þessar væntingar og reynum að komast upp úr hjólförunum. Takk fyrir. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Birgitta Jónsdóttir. Forseti. Bara að vara fólk við langflestir í þessum sal eru komnir í kosningahaminn skelfilega þar sem að loforðin eru svo óraunverulega að þeim ber að taka mikilli vafi. En mig langar til þess að rifja upp af hverju við erum hér í dag, af hverju við erum hér í þinginu í ágúst. Hér í apríl varð ótrúlegasti sirkus sem ég hef nokkurn tímann orðið vör við eða orðið vitni að á minni þingmannatíð. Og við sem fórum í gegnum þetta hérna inni í þinghúsinu vorum ekki beint í áfalli, maður var meira sem að maður upplifði sig algjörlega niðurlægan. Það var niðurlægandi að fara í gegnum þetta tímabil þar sem að öll heimsbyggðin horfði á okkur og hlóa okkur. Það var gert viðstöðulaust grín að forsætisráðherra Íslands í heimspressunni og að þjóðinni fyrir að hafa svona forsætisráðherra. Við erum hér út af því. Við erum ekki hérna út af því að ríkisstjórnin er búin að vera svona frábær. Við erum hér út af því og þetta kjörtímabil var stytt út af því að ríkisstjórnin varð hrædd við fólkið sem kom hérna og mótmælti því að þeirra siðferðiskennd var misboðið. Það hefur aldrei gerst áður að svona margir Íslendingar hafa komið saman út af því að þeim var fullkomlega misboðið siðferðislega. Og þær eru nú einstakt í sögu vestrænna lýðræðisríkja að svo verði. En við erum hér líka út af því að við ætluðum að hafa stutt sumarþing til þess að ríkisstjórnin fengi tækifæri til þess að klára eitthvað af þeim málum sem að hér liggja inni. Við erum ekki hér út af því að ríkisstjórnin ætlar að koma með 20 ný stór mál. Hér liggja fyrir yfir 50 mál sem eru inni í nefndum og alveg sjálfsagt að greiða þeim leið í gegnum Alþingi á eðlilegan hátt. Og eðlilegan hátt þýðir nefnilega að sum mál sem eru ekki í samkomulagi munu hreinlega ekki afgreiðast. Því að það vita það allir, meira að segja nýgræðingar í pólitík eins og ég, að við þinglok það þannig að allir fá ekki allt sem þeir vilja.
og það veit ríkisstjórnin fullvel, þannig við skulum bara tala hérna mannamál. Síðan finnst mér svo skrýtið að hlusta á málflutning þessara hæstv. Ráðherra sem hér tala. Mér finnst það svo skrýtið eins og þeir tala alltaf um að þessi 4 ár kjörtímabils séu algjörlega einangruð, eins og þau séu ekki í samhengi við neitt. Það er viðstöðulaust talað um að vinstristjórnin gerði þetta en það er aldrei talað um ástæður þess að hér var hrun. Það er aldrei talað um stefnurnar sem eru til þess að hér var hrun. Og nú hefur verið keyrt ansi þétt á þeirri stefnu að hreinlega einkavæða allt. Og sem betur fer hefur þessi ríkisstjórn verið einhver verklausasta ríkisstjórn Íslandssögunnar. Sem betur fer, segi ég, og megi þessi ríkisstjórn vera enn verklausari og megi koma sem fæst mál frá henni hér á Alþingi til þess að við getum hér klárað þetta kjörtímabil og tekið næsta kjörtímabil á þann veg að það sé í samhengi við framtíðina, í samhengi við fortíðina, en ekki í einhverju 4 ára endakalls vertíð þar sem að verið er að taka ákvarðanir inn í framtíðina sem aðrir þurfa að framkvæma og landsmenn lifa eftir. Þannig að ég skora bara á ríkisstjórnina að vera jafn duglítil og hún hefur verið áfram. Til máls tekur hæstv. Félags- og húsnæðismálaráðherra Eygló Harðardóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir að hefja þessa umræðu um stöðu þjóðmála og öðrum ræðumönnum hér í umræðunni. Fyrir rúmum 3 árum við myndun nýrrar ríkisstjórnar undir forystu Framsóknarflokksins lofuðum við að ný sókn myndi hefjast í þágu lands og þjóðar. Sú sókn hefur sannarlega gengið vel, líkt og kom fram í ræðu hæstv. forsætisráðherra. Leiðarljós okkar í gegnum allt kjörtímabilið hefur verið að bæta hag heimilanna í landinu og efla atvinnulífið með aukinni verðmætasköpun í þágu almennings. Í okkar huga var augljóst að heimilin væru undirstaða og drifkraftur þjóðfélagsins. Til þess að virkja hann yrðum við að taka á skuldavanda heimilanna sem hrun fjármálakerfisins orsakaði. Leiðrétta yrði skuldirnar vegna verðbólguskots áranna 2007 til 2010 og beita bæði beinni niðurfærslu höfuðstóls og skattalegum aðgerðum. Við þyrftum að breyta kerfinu svo til að koma í veg fyrir að fortíðarvandi yrði að framtíðarvanda og byggja þyrfti til framtíðar með því að efla atvinnulífið. Þannig myndum við tryggja vöxt og velferð til frambúðar með nægri atvinnu. Á vinnu væri hvorki vöxtur né velferð. Úrtölumenn voru á hverju strái. Úrtölumenn sem vissu það eitt að ekkert væri hægt að gera, engu væri hægt að breyta. En við létum ekki segjast. Við neituðum að taka undir með úrtölumönnum að ekkert frekar væri hægt að gera fyrir heimilin í landinu eða til að efla atvinnulífið. Og við létum ekki segja okkur að Íslendingar gætu ekki sjálfir haft stjórn á eigin efnahag. Einföld sannindi sem svo sannarlega hafa skilað miklum árangri. Skuldir heimilanna hafa ekki verið lægri síðan 1999 og skuldastaða þeirra nú með því lægsta á Norðurlöndunum. Á sama tíma hefur verðbólga verið í sögulegu lágmarki nú í ágúst undir 1% og þrátt fyrir miklar launahækkanir hefur ríkt lengst stöðugleiki verðlags í áratugi sem einstakt í íslenskri hagsögu. Og kaupmáttur hefur aukist vel yfir 20% á kjörtímabilinu, hraðar en dæmi Baráttan gegn skuldunum hefur skilað því á næstu árum munu skuldir ríkissjóðs lækka og nema 30% af landsframleiðslu þökk sé vel heppnaðri áætlun losun hafta, stöðugleikaframlögunum og skynsömum ríkisrekstri. Allt þetta hefur gefið okkur svigrúm til að endurreisa velferðarkerfið eftir erfiðan niðurskurð hrunáranna. Á þessu kjörtímabili höfum við aukið útgjöld til almannatrygginga rúma 55 milljarða króna til að bæta hag lífeyrisþega. Ég hef kynnt nýtt frumvarp breytingar á almannatryggingum í samræmi við tillögu nefndar sem mætir þeirri gagnrýni sem komið hefur fram á núverandi kerfi. Þar sem við einföldum og sameinum bótaflokka, leggjum til skerðingarmörk, hvetjum til sveigjanlegra starfsloka og hefjum innleiðingu starfsgetumats fyrir öryrkja. Breytingar sem áætlað að kosti rúma 5 milljarða króna á fyrsta ári. Nýtt húsnæðiskerfi mun gjörbreyta aðstæðum á leigumarkaði með lögum almennar íbúðir sem unnin var í einkar góðu samstarfi við verkalýðshreyfinguna og Alþingi allt.
Áætlað er til dæmis að ný húsnæðissjálfseignarstofnun ASÍ og BSRB muni geta afhent eina nýja fullbúna blokk á mánuði til útleigu frá og með árinu 2018. Fyrstu lóðirnar verða afhentar í ár sem og fyrstu stofnframlög ríkis og sveitarfélaga. Nýtt húsnæðisbótakerfi fyrir leigjendur eykur svo verulega stuðning við fjölskyldur með lágar og meðaltekjur en það tekur gildi áramótin. Í dag kynntum við svo enn eitt framfaraskref fyrir heimilin með frumvarpi varanlegt fyrirkomulag húsnæðissparnaðar og eitt stærsta skref sem tekið hefur verið í átt að afnámi verðtryggingar fasteignalána frá því hún var sett á. Ísland á að vera fjölskylduvænt samfélag, fjölskylduvænt land þar sem börn búa við öryggi og jöfn tækifæri. Á þeim grunni liggur nú ný fjölskyldustefna fyrir Alþingi og frumvarp endurreisn fæðingarorlofskerfisins er nú í umsagnarferli. Þar er lagt til að greitt verði 100% af launum að 300.000 kr. á mánuði, hámarksgreiðslur í fæðingarorlofi verði 600.000 kr. á mánuði og fæðingarorlof verði lengt í skrefum upp í 12 mánuði. Góð staða heimilanna, atvinnulífsins og hins opinbera gefur okkur sannarlega tækifæri til að auka velferðina enn frekar á næstu vikum, næstu mánuðum og næstu árum. Við höfum alltaf haft trú á íslensku samfélagi og getu þjóðarinnar til að vinna sig út úr hvaða vanda sem fái hún tækifæri til þess. Við getum því verið stolt af stöðu mála núna á Íslandi, líkt og hæstv. forsætisráðherra sagði. Það skiptir sannarlega máli hverjir sitja við stjórnvölinn, veldur hver á heldur. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Sigríður Ingibjörg Ingadóttir. Frú forseti. Ríkisstjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks sem nú er að hrökklast frá völdum vegna vantrausts þjóðarinnar á henni eftir að upp kom eignir 3 ráðherra hennar í Panama-skjölunum í aflandseyjum. Hún fékk ríkulega vöggugjöf frá ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur. Hún fékk í hendurnar ríkissjóð sem var að hjarna við eftir nánast gjaldþrot 18 ára valdatíðar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks og hún fékk efnahagslegan stöðugleika. Og hvernig hefur þessi ríkisstjórn nýtt þessa aðstöðu? Jú, félags- og húsnæðismálaráðherra boðar nú frumvarp fæðingarorlof og frumvarp almannatryggingar. Hvað var fyrsta verk félags- og húsnæðismálaráðherra hér í nýrri ríkisstjórn? Það var að taka samþykkt lög lengingu á fæðingarorlofinu og henda þeim í ruslið og stytta það að nýju. Nú kemur hún korteri fyrir kosningar og boðar lengingu á því. Það hefði verið hægt að gera strax í stað þess að lækka veiðigjöldin. Og hvað kemur hún með annað? Almannatryggingafrumvarp, endurvinnslu á frumvarpi sem var búið að leggja hér inn í þingi fyrir 3,5 ári. Nei, almannatryggingar hafa ekki þróast til samræmis við önnur laun hér í landinu á þessu kjörtímabili og það hefur aukist ójöfnuðurinn. Nú er komið korteri fyrir kosningar með tillögur vinstri stjórnarinnar og sagt þetta getur orðið að lögum ef að minnihlutinn þvælist ekki fyrir. Við meirihlutann á Alþingi hef ég þetta að segja. Alþingi er ekki færiband, Alþingi er ekki stríðsvettvangur, Alþingi er lýðræðislega kjörin löggjafarsamkunda þar sem við þurfum að vanda til verka. Við meðhöndlum almannatryggingakerfið og fæðingarorlofið af virðingu en erum ekki með það sem skiptimynt til þess að laða til okkur kjósendur í kosningum. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Frú forseti, við ræðum hér stöðu þjóðmála og það er nú ekki eins og það sé allt í himnalagi í þeim málum þó að forsætisráðherra hæstv. láti svo. Ég vil minnast hér á nokkur atriði á þessu stutta tíma. Það er innviðauppbyggingin í landinu sem er eitt mikilvægasta verkefni fram undan og við Vinstri græn leggjum mikla áherslu á að það verði farið út í framkvæmdir, viðhald vega og almenna innviðauppbyggingu sem fyrst.
Eins og málin standa núna þá er þetta auðvitað til algjörrar skammar fyrir þessa ríkisstjórn hvernig hún hefur drattalast í þessum málum öllum saman og kemur svo og segir: ja, þetta gæti nú lagast ef einkaaðilar kæmu að málinu. Hvers slags umræða er þetta eiginlega? Samgönguáætlun óafgreidd og rímar ekki við ríkisfjármálaáætlun. Nýframkvæmdir, þær eru sáralitlar. Og með þessu mikla aukna straum ferðamanna til landsins þá eru þetta nú bara óöryggi á vegum landsins og við þurfum að tryggja öryggi ferðamanna og vegfarenda almennt og horfa til þess að efla heilsugæslu og löggæslu sem hefur verið undir miklu álagi með þessu mikla aukna ferðamannastraum. En það er rætt hér ýmis þjóðþrifamál eins og lengingu fæðingarorlofs og ég undirstrika það að fyrri ríkisstjórn lagði til lengingu fæðingarorlofs sem núverandi ríkisstjórn féll frá. Og nú er komið kortið fyrir kosningar og á að lofa öllu fögru. Við Vinstri græn höfum lagt fram þingsályktunartillögu sem hefur verið afgreidd og samþykkt að það sé skoðað hvernig eigi að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla og við viljum ganga þann veg til enda og vinna að því. Og við styðjum lengingu fæðingarorlofs og fyrr hefði verið og hækkun þaks í fæðingarorlofi. En það er ekki trúverðugt þegar menn koma svona rétt fyrir kosningar búnir að slá þessi mál út á borðinu við upphaf kjörtímabilsins og lofa núna öllu fögru. Hverjir eiga að trúa því þegar menn horfa á það sem gert hefur verið á síðustu 3 árum? Þau verk hafa ekki verið þjáu aldraðra, öryrkja, unga fólksins eða innviðauppbyggingu í landinu. Við Vinstri græn lögðum líka fram beiðni skýrslu hvernig kjör aldraðra væru og sú skýrsla liggur fyrir. Og við viljum að það verði fylgt eftir þeirri kröfu að eldri borgarar og öryrkjar fái líkt og launafólk sömu launahækkanir og það 300.000 krónurnar sem við ræddum hér mikið í vor og síðastliðinn vetur. Sú krafa er óhögguð og eldri borgarar hafa vissulega miklar áhyggjur af sínum kjörum og öryrkjar líka. Og þar hefur þessi ríkisstjórn algjörlega svikist undan að sinna þeim málaflokki svo vel megi vera. Hæstv. Félagsmálaráðherra hefur lofað en efndirnar hafa ekki verið að sama skapi sem búast mætti við. Og það er akkillesarhæll þessarar ríkisstjórnar að vilji sumra kemst ekki í framkvæmd vegna þess að þetta er í raun hægri sinnu stjórn sem hugsar fyrst og fremst forréttindahópa og þeir sem minna mega sín í þessu samfélagi, þeir hafa orðið út undan. Og það er það sem þarf að gera, að það þarf að breyta kúrs í stjórnmálum hér áður en þessari ríkisstjórn tekst að brjóta meira niður innviði landsins og innviði velferðarkerfisins. Og það verður vonandi breyting þar á þegar það verður kosið hér í lok október. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Unnur Brá Konráðsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka fyrir þessa umræðu hér í dag. Það er mikilvægt að við gefum okkur tíma til þess að líta til framtíðar og skoða hvernig við sjáum hlutina fyrir okkur þróast og hvað það er sem við viljum vinna að hér í þinginu þessa örfáu daga sem eftir eru á þingi, þar til kosningar og kjördagur renna upp. Þess vegna kemur mér svolítið á óvart hversu fáum orðum stjórnarandstæðingar hér hafa vikið að framtíðinni. En gott og vel, menn auðvitað ráða því sjálfur hvernig þeir nýta sinn stutta tíma hér í þingsalnum. En það er þannig að ungt fólk velur sér búsetu eftir því hvar gott er að búa. Það er ekki þannig að Ísland sé einangrað svæði og það komi ekkert annað til greina hjá ungu fólki sem er að velja sér framtíð en að búa hér. Þess vegna þurfum við að hlúa vel að því að það séu jöfn tækifæri fyrir ungt fólk á Íslandi. Við þurfum að tryggja það að hér sé hægt að fjárfesta í húsnæði
og að hér sé hægt að byggja upp góða framtíð. Og það er það sem er stóra verkefnið sem við stöndum öll hér frammi fyrir og við öll, sama hvaðan úr flokki við komum, eigum að vinna í sameiningu að. Ég tel að það sé það sem að þjóðin okkar vill fá að sjá og vill fá að heyra frá þessu þingi. Eitt af því er húsnæðið. Við sáum áform ríkisstjórnarinnar kynnt hér í dag. Annar liður er fæðingarorlofið og ég trúi því að nú þegar að þessi viðspyrna sem að okkar ágæti hæstv. Fjármálaráðherra fór yfir hér í mjög góðu máli hefur náðst gagnvart stöðu ríkissjóðs, þá sjáum við fram á það að það er hægt að gefa þau vilyrði að það verði bætt fjármunum í Fæðingarorlofssjóð. Það er loforð með innistæðu, ólíkt því sem við sáum hér fyrir síðustu kosningar þegar að nokkrum dögum fyrir kosningar var birtur hér loforðalisti þáverandi ríkisstjórnar án innistæðu hin og þessi verkefni sem að fjármunir framtíðarinnar áttu að fara í. Það er það sem þessi ríkisstjórn hefur gert. Búa til traustan grunn þannig að það sé hægt að byggja upp að nýju og við skulum vanda okkur við það hvernig við tökum þær ákvarðanir. Og ég tel að það sé það sem er stóra verkefnið bæði núna á þessum þingstubbi sem að nú stendur yfir og eins á komandi kjörtímabili. Vegna þess að það er þannig að viðspyrna hefur náðst, við höfum skilað hallalausum fjárlögum, það er meiri afgangur á þessu ári heldur en halli alls síðasta kjörtímabils og það er innistæða fyrir því, þeirri 10% raunaukningu frumútgjalda ríkisins sem hefur birst okkur í áætlunum þessarar ríkisstjórnar. Það er munurinn á þessari ríkisstjórn og síðustu ríkisstjórn að það er innistæða fyrir þeim fyrirætlunum sem við hér boðum. Það er svolítið merkilegt að heyra þennan áróður að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks hugsi bara ríkt fólk. Það stenst auðvitað ekki skoðun þegar maður horfir til þeirra skattalækkana sem hér hafa verið boðaðar og munu taka gildi núna áramótin. Þar sem allir þeir sem eru undir 800.000 krónum munu njóta skattalækkuna. Þannig liggja einfaldlega staðreyndirnar fyrir og það er rangt sem að núverandi stjórnarandstöðuflokkar, sama hvað þeir reyna að benda á það, halda fram að hér sé verið að ívilna eingöngu ríku fólki. Það er rangt þegar við horfum til þess hvað leiðréttingin hefur gert. Það er rangt þegar við horfum til þess eins af fyrstu verkum þessarar ríkisstjórnar sem var að afnema þær skerðingar sem fyrrverandi ríkisstjórn þurfti á erfiðum tímum að leggja á aldraða og öryrkja. Það er rangt að halda þessu fram og þess vegna finnst mér, og ég sakna þess í þessari umræðu, að stjórnarandstöðuflokkarnir tali ekki meira framtíðina. Ég tel eitt af mikilvægast verkefnum næsta kjörtímabils sé einnig að horfa til heilbrigðiskerfisins. Hvað er það sem við ætlum að styrkja þar? Umræðan stóran þjóðarspítala hefur verið mjög fyrirferðarmikil í samfélaginu. En við megum ekki gleyma grunninum að öllu í heilbrigðisþjónustunni sem er heilsugæslan. Vegna þess að við allir íbúar landsins þurfa að treysta því að þeir eigi greiðan og góðan aðgang að grunnþjónustunni sem er heilsugæslan. Og þess vegna er ánægjulegt að horfa til starfa núverandi heilbrigðisráðherra sem leggur áherslu á að styrkja þetta svið heilbrigðiskerfisins. Það er mikilvægt. Við höfum rætt það mikið í velferðarnefnd þar sem er gott samstarf milli allra flokka hvernig við getum gert þetta. Og við náðum mjög góðu niðurstöðu, til dæmis í vor, varðandi stórmál, varðandi sjúkratryggingarnar og það er vel. Og ég hef upplifað það hér í þinginu að þegar að fulltrúar allra flokka setjast saman yfir stórar spurningar, stór mál það hvernig við ætlum að haga
stjórn landsins til framtíðar, hlustum á hvert annað með athygli og reynum að ná saman breytingar sem eru öllum til hagsbóta, þá náum við miklum árangri. Við náðum að gera það varðandi sjúkratryggingarnar, við náðum að gera það varðandi breytingar á dómstólaskipan landsins og við náðum að gera það varðandi breytingar á því hvernig við nálgumst útlendingamál hér á Íslandi. Þannig að við getum svo vel unnið saman og náð árangri. Og ég tel að við öll hérna inni viljum það innst inni, þó við þurfum kannski að reyna að gera meira úr ágreiningi okkar í milli oft á tíðum til þess að komast á spjöld fjölmiðlanna, þá megum við samt aldrei gleyma því að þegar við virkilega leggjum okkur fram, vinnum saman, horfum til framtíðar, þá er okkur allar vegir fær og við getum gert landinu okkar mikið gagn. Og það skulum við einsetja okkur að gera á þessum fáu dögum sem eftir eru af þessu þingi. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Björt Ólafsdóttir. Frú forseti, við ræðum hér stjórnmálaástandið. Forsætisráðherra hefur lýst sinni sýn en þegar ég lít öxl sé ég eitthvað annað. Ég sé glundroða, ég sé forsætisráðherra fyrrverandi sem var uppvísað í að segja ósatt. Ég sé þjóð sem ber ekki traust til stjórnmálamanna. Og ég sé stjórnarmeirihluta sem brást við Panama-skjölunum með því að lofa fólkinu kosningum en þráaðist svo við í marga mánuði með að nefna kosningadaginn og enn eru uppi skringilegir varnaglar við því loforði við þjóðina. Á dögunum heyrði ég svo hæstv. Ráðherra Gunnar Braga Sveinsson lýsa sinni sýn, hvað honum fyndist mikilvægt í pólitík, hvað skilgreindi styrkleika og veikleika þar. Þar teiknaði hann upp og lýsti svo vel og ég vil þakka honum fyrir það, hvernig björt framtíð sem óumdeilt afl væri á andstæðum póli við umdeilda stjórnmálamenn líkt og fráfarandi forsætisráðherra. Það eru teikn á lofti alls staðar í kringum okkur, í Bandaríkjunum og í Tyrklandi, svo dæmi séu tekin. Það eru tveir pólar sem berjast völd og áhrif í veröldinni. Það eru þeir sem ala á sundrungu og hræðslu, þeir sem vilja einangra og ala á tortryggni. Og svo það hinir sem boða traust til náungans, frelsi til athafna, jafnræði og von. Og þannig afl björt framtíð. Við boðum umburðarlyndi, frjálslyndi, heiðarleika og við hugsum almannahag, ekki sérhagsmuni fárra sem eru innundir eða í klíkunni. Þetta birtist til dæmis í því að við tökum ekki í mál að fyrirliggjandi búvörusamningar fari í gegn, þar sem til dæmis samkeppni og jafnræði hent fyrir róða í mjólkurvinnslu. Það stór atvinnugrein sem sjálfsögðu á að vera samkeppnismarkaðri. Já, við erum óumdeild, kannski það vont fyrir fylgið, ég skal ekki segja, en ég vona að fólk meti það mikils. Við boðum sáttfýsi og samtal sem leiðir til þess að hlutirnir virki til langframa. Við erum í meirihlutasamstarfi í nokkrum stærstu sveitarfélögum landsins. Þar að gerast hlutir sem vekja ekki upp deilur. Hvað til dæmis að frétta úr Kópavogi? Það allt gott að frétta þaðan. Þaðan berast bara góðar fréttir sem dálítið annað en fólk átti að venjast þar frá fyrri tíð. En stjórnmálaástandið á Íslandi þannig að björt framtíð hefur enn mikið verk að vinna. Við bjóðum okkur fram í að gera það áfram af auðmýkt fyrir verkefninu og fólkinu í landinu og ég vona að við lærum af því hversu dýrkeypt það getur verið að ráða til sín fólk í vinnu sem valdadrifið og vinnur að sérhagsmunum. Glepjumst ekki af því hver veifar til okkur stærsta peningapunktinu, gerum eins og í forsetakosningunum, veljum sáttfús öfl til valda. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ásta Guðrún Helgadóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við stöðu þjóðmála. Það var ekki að heyra mikið stöðu þjóðmála í hvorki ræðu hæstv. forsætisráðherra né í ræðu hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Heldur einungis einhverjar tölur einhverja hagfræði og einhver fjármál. Þjóðmálin miklu meira heldur en bara einhver efnahagur. Mér finnst við þurfa að taka þessa umræðu þá á miklu breiðari grundvöll. Það eru ýmsar blikur á lofti og við sjáum það helst þar sem nokkur tugir manns standa hér fyrir framan Alþingishúsið og mótmæla
því að útlendingar fái leyfi að vera hér á landi. Og þetta er allt saman eitthvað sem rímar við óhuggulega tíma sem hafa áður gerst. Þannig að við þurfum að ræða þjóðmálin og við þurfum að ræða erfiðu hluti þjóðmálanna, ekki bara einhverjar tölur. Hv. þingmaður Unnur Brá Konráðsdóttir sagði að við þurftum að ræða framtíðina. Við erum búin að vera að reyna að ræða framtíðina. Við erum búin að reyna að fá að vita það hvenær það verður gengið til kosninga. Og það var ekki fyrr en nokkrum dögum fyrir það að sumarþing myndi koma aftur saman að það fékkst dagsetningu 29. október. Síðast þegar einhver svona veik loforð um mögulega kosningar eða þjóðaratkvæðagreiðslur voru gerðar af þessari ríkisstjórn þá var það svikið. Og þá er auðvitað að tala um ESB. Það er svolítið sorglegt stundum að vinna á hinu háa Alþingi Íslendinga og það er sérstaklega sorglegt að sjá hvernig viðhorf ákveðinna þingmanna í meirihlutanum eru. Einn hv. þingmaður, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, sem er einnig formaður Framsóknarflokksins, sagði það að ef, með leyfi forseta, ef vel gengur í þinginu núna og stjórnarandstaðan þvælist ekki fyrir, getur verið að menn verði tilbúnir með allt fyrir 29. október. Og stjórnarandstaðan þvælist ekki fyrir. Við erum hérna til þess að vinna og við munum halda áfram að vinna okkar vinnu og þó það taki lengri tíma heldur en hæstv. Ríkisstjórn vill, þá munum við reyna að vinna okkar vinnu vel. Og ef það tekur tíma, þá er út af því að stjórnarliðar eru ekki að koma með málin nógu snemma fyrir. Það er ekki okkur, það er ekki við sem boðum til kosningar í haust. Það var ríkisstjórnin og það var þessi ríkisstjórn sem hér situr við völd. Og mér þætti bara gott að fá það staðfest frá hæstv. Forsætisráðherra. Mun hann standa við það að hér verði gengið til kosninga 29. október 2016, sama hvað? Eða ætlið þið að koma með þetta tromp? Nei, við náðum ekki að klára öll þessi góðu mál, þessi 70 mál sem verða mögulega á dagskrá. Verður kosið 29. október, eru þið til í að viðurkenna það að það er kannski ekki nógu mikill tími til að tala fyrir 50 málum á þessu stutta þingi og við verðum að forgangsraða og við verðum að gera í sameiningu. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helgi Hjörvar. Já, virðulegur forseti, ánægjulegt að vera komin hér til fundar á ný og gott að það er búið að ákveða kjördag, sérstakt fagnaðarefni að 38 þingmanna stjórnarmeirihluti skuli sjálfur hafa ákveðið að stytta sitt eigið kjörtímabil heilt þing og segir auðvitað meira en mörg orð stöðu ríkisstjórnarinnar að það er niðurstaða stjórnarmeirihlutans sjálfs að ríkisstjórnina sé ekki á vetur setjandi. Nú treysta menn sér ekki í kosningar fyrr en í lok október og út af fyrir sig sjálfsagt að nota þá þann tíma sem gefst til þess að afgreiða þau mál sem hér liggja fyrir þinginu og sátt getur verið Það er eða á ekki að vera flókið mál því að það eru fá stórmál sem hér liggja fyrir þinginu og nokkuð augljósir sáttafletir á þeim sem einhver ágreiningur er Og það er rétt hjá formanni fjárlaganefndar Vigdísi Hauksdóttur að það er ekkert því til fyrirstöðu að slíta þinginu í dag og efna til kosninga. Það er engin mál sem hér liggja fyrir þinginu sem mega ekki bíða fram yfir kosningar. Það var raunar ráðlegging okkar í Samfylkingunni að efnt yrði til kosninga þegar í vor, að kosið yrði þegar í maí, enda lá þá þegar fyrir að stjórnin hafði engin þau mál fram að færa sem að einhverju máli skiptu þannig að þau mættu ekki bíða. Það eina sem þeir héldu hér á lofti var eitt frumvarp haftamál. En hvað hefur gerst frá því að við sátum hér inn í sumarið til þess að lögfesta það mál? Nú útboðið á aflandskrónunum klúðraðist. Þannig að hin lífsnauðsynlega lagasetning reyndist nú ekki nauðsynlegri en svo að þetta mál stendur nokkuð óbreytt þegar við komum hér aftur saman. Og auðvitað, virðulegur forseti, hefði verið miklu betra að kjósa hér til nýs þings í vor, að við hefðum hér starfhæfa ríkisstjórn með skýrt umboð og vilja og einhverja þá samstöðu sem svo sárlega hefur skort milli stjórnarflokkanna og innan stjórnarflokkanna í þeim vandræðagangi sem búinn er að vera síðan. En þegar maður er ósammála stjórnarstefnunni þá er auðvitað ekki ástæða til þess
hallmæla verkleysi. Það má auðvitað, þó að því miður hafi aukist ójöfnuður og velferðarkerfið veikst, þá getum við út af fyrir sig fagnað því að ýmsar þær stóru kerfisbreytingar, þjóðfélagsbreytingar óafturkræfu sem að menn höfðu áhyggjur af að þessi stóri hægri meirihluti myndi beita sér fyrir á þessum kjörtímabili, með stórfærðri einkavæðingu í bankakerfinu, með því að fara inn í rammaáætlunina sem betur fer tókst að hrinda, með því að gera langtíma varanlega samninga einkaeign útgerðarmanna á auðlindum hafsins eða breytingar á Landsvirkjun, eða með því að spilla varanlega viðræðum okkar við Evrópusambandið. Ekkert af þessum stóru málum hefur náð fram að ganga hjá meirihlutanum og stjórnarandstaðan hefur því stórkostlegt tækifæri í þessum þingkosningum til að boða það sem að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að standa gegn, kerfisbreytingar sem tryggja sameign þjóðarinnar á auðlindum, þjóðgarð á hálendinu, endurskipulagningu fjármálakerfisins og það að þjóðin fái sjálf að ráða stærstu málum landsins til lykta. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, þakka fyrir þessa umræðu. Það er, eins og ég kom inn á í máli mínu, algjörlega nauðsynlegt að þegar við ræðum staðreyndir, niðurstöður frá Hagstofunni og öðrum þeim sem að gefa okkur upplýsingar, að við viðurkennum þær þegar þær eru réttar. Við getum síðan haft mismunandi sýn á það hvernig þær líta út og hvað þær þýða. En við verðum að viðurkenna staðreyndirnar og ég verð að viðurkenna það líka að í þessu máli sem að hér hefur verið rætt hjá flestum hafa menn viðurkennt að efnahagsástandið er með fádæmum, hversu gott það er, einstakt og horfur á næstunni til þess að fara í mikla uppbyggingu á innviðum og fara og horfa til þeirrar framtíðar sem að við vildum svo gjarnan hafa geta horft til miklu fyrr, hafa ekki þurft að vera í því að taka til eftir efnahagskrísuna og bankahrunið á haustdögum 2008. En við tókum til þessi 3 mánuði og höfum gert það. Hér var nefnt að ég hefði ekki minnst á að stýrivextir væru 5,7% og þeir væru háir. Ég hugsa að flest okkar hérna inni séum sammála það að þeir séu háir og það sé erfitt að útskýra það. En við erum með sjálfstæðan seðlabanka og við erum með sjálfstæða peningastefnunefnd og ég býst við að flest hérna inni séu sammála því að það eigi að vera þannig. Verðbólgan er hins vegar í ágústmánuði 1% og ég nefndi það í mínu máli að það hljóti að koma til þess að peningastefnunefndin íhugi hvað sé að gerast þegar að verðbólgan verði undir lægri frávikum Seðlabankans. Það var líka ánægjulegt að heyra í formanni Vinstri grænna eða Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs að hennar mati sé hér nægur tími til að leggja fram fjölda mála. Ég er sammála. Það er nægur tími til þess að leggja fram hér ný mál og klára þau. Og ég er líka ánægður með að heyra þann sáttaanda sem kom fram hjá formanni Bjartrar framtíðar að þingmenn geti verið stoltir af því hvernig þeir unnu í vor og við getum staðið saman og unnið skilvirklega og vinna vel, bæði faglega og afgreiða mál. Allt rímar þetta við það sem ég held að við viljum láta okkur fjalla, þingmenn, og það sem við erum að gera hér í salnum. Hér var hins vegar í nokkrum tilvikum minnst á að jöfnuður hefði versnað og það var gert sérstakt umtalsefni að við hefðum verið að skreyta okkur með að jöfnuði á árinu 2013. Síðan kom niðurstaðan vegna 2014 og hún er sambærileg og árið 2013. Það er að segja jöfnuður er með fádæmum góður á Íslandi og spurning hvort að við séum, ef við tökum til samlíkingar íþróttana sem eru okkur mjög töm eftir það sem undan er gengið í sumar, annaðhvort með gullverðlaun eða silfur eða í það minnsta á palli í samanburði við önnur lönd. Jöfnuður er í góðu standi hér á Íslandi og er það enn eftir fádæma góða efnahagsstjórn og þau viðbrögð og þær aðgerðir sem ríkisstjórnin hefur gripið til að mynda að auka 55 milljarða til félagsmála í landinu á þessu kjörtímabili. 55 milljarða. Svo segja menn hér að hér hefur ekkert verið gert. Staðreyndin er sú að
við séum að skila hér mesta hagnaði sem nokkurn tímann hefur verið gerður á einu ári. Það er auðvitað vegna verka ríkisstjórnarinnar, þeirra stóru verka, hvernig við tókum á slitabúum bankanna, kröfuhafana og hvernig við höfum stillt ríkisfjármálin af. Það eru gríðarleg tækifæri til uppbyggingar á næstu árum, nú þegar og á næstu árum, og það getum við farið að skiptast á skoðunum. Það getum við síðan farið til kosninga. Hér inni voru alls konar yfirboð boðuð. Það þyrfti að gera þetta og þyrfti að gera hitt og mönnum væri alveg sama þó svo að hér myndi hugsanlega verða þensla og verðbólga. Það er þessi umræða sem við þurfum að taka. Hverjir ætla að fara í stórfelldar skattahækkanir á fólk og fyrirtæki? Eða er það kannski það að við getum haldið áfram þeim stöðugleika sem við höfum verið að byggja áfram á? Trúverðugleiki er málið og trúverðug stefna skiptir máli og stefna sem byggist á árangri sem ríkisstjórnin getur státað af er trúverðug.